Hic ludebamus orebamusque cum amicis, his illicque canebamus citharae per amicos tantor, dum Bruto Dactylus Aelius valle dicat: Caeris Alanae, glossant an Pandeum aut amnes Aeolican, egnoscet ubi Ammon biglossa Poio. Illa paveta catheude sola, catheuda tecum. Fata Camilla haec, sub lunae somnum volant illa, et nubes et per montes volat illa, puella ubi lusit. Hic nec erat procul urbe sua caliga pede fixa, multi homines certaminum agunt aut olim agebant, et ludos fortes et cantantes ab amicis, qui artes orbi cupiunt ostendere hostili, qui corpus totum ad certaminum agunt, comitesque hortantur cantare, exercitat unus, amicorum ut dent his oculis corpus factum immortalibus adis. O Venus, hi puerique puellaeque oculos quam hunc fingunt, atque accipiunt aures apium mel, quodque canunt suo honore, ita, ad ignem corde manentem. Ast alii, liberique nolentes esse, puellaeque et pueri lecti non, se certamina ludunt. Primum olim non gaudebant, at gaudent iamque. Has statuas videt illa, agrisque quibus olim ea lusit, atque illa ambulant ex agris locum ad alterum, ubique sunt animalia avesque canunt inter comites sua mella. Corpore amicorum super amplexuque amore, nescit avis quod eo subsit, canit hic sua gaudens. Olim alii capere suas personas hoc nempe theatro fabulam aguntque, una comites hac nocte alii sunt. Rex hic, apesque illi, peregrinus hic pius, e terra bello maledicta, atque illa leonis venatrix, socii vestigia hic inveniensque, o miser hunc, o tu quoque, amice, videberis serpens olim. Sic sedet illa, quasi illic fabula adesse exspectat, statim apparet amicus, qui ei statuis est. Quidam apud illas hic statua apparens, ut amicus ille videtur, mente manebat, corruptus ut ai est. Puer ad mentem irrumpit, ne oculi isti mentiri possint. Spectat puerum illa Camilla se.